بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. قال الله تعالى: ويذكروا اسم الله في أيام معدودات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Аллах Таала Къуранда айтады: «Танг бла мен ант этеме», — дейди, — «эмда 10 кече бла, эмда экили бла, бирли бла да ант этеме, кече кетип баргъан, болгъан, кетип баргъан неда тургъан кече бла да ант этеме», — деп Аллах Таала Къуранда алай айтады. Экинчи аятда да айтады, Аллах Тааланы атын эсгерсинле, дейди, белгили кюнледе, ол Аллах Таала алагъа берген рысхы бла, малладан да къурман этсинле деген магъанасын айтхан этеди Аллах Таала Хадж сурада. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисин айтырыбызны аллы бла бюгюн сёлешир хутбабыз, Аллах айтса, Зулхиджа айны биринчи 10 кюнню ашхылыгъыны юсюнден. Бюгюн, Аллах айтса, биз ол кюнлеге киргенбиз. Аллах Таала огъур бла кийирсин. Ол кюнлени хайырын Аллах Таала барыбызгъа да, барыбызгъа да ол кюнню хайырларына Аллах юлюш этсин. Этер къуллукъларыбызны, тилер тилеклерибизни, эмда хаджиликге кетген эгечлерибизни, къарнашларыбызны да анда къылыр хаджиликлерин Аллах Таала кеси къабыл этсин. Биз бу кюнлени юсюнден сёлеше тургъанбыз, Аллах айтса. Дагъыда къайтарып айтханда, файда болмаса, заран болмаз. Бу кюнлени хайырлылыгъыны юсюнден Аллах Таала эм биринчи аятда айтханын айтайыкъ. Аллах Таала айтады: «Мен, Аллах, — дейди, — танг бла ант этеме», — дейди. «Уаль-фаджр» дегени, Аллах танг бла ант этеди. Эмда аны кюню бла, эмда 10 кюн бла, дейди. 10 кюн бла дегени, Къуранда айтылгъаны, «Уа лаялин ашр», кече, 10 кечеси деген. Араб тилде кече алгъа келген себепли, ол кече айтылгъан сагъатда кече, кюн да кирирге болады анга, ол магъанагъа. Ол себепден Аллах Таала 10 кюн бла, неда 10 кечеси бла да мен ант этеме, дейди. Экили эмда бирли санла бла да ант этеме, дейди. Эмда бошалып баргъан кече бла да ант этеме деп Аллах Таала Къуранда алай айтады. Ол 10 кюнню Аллах Таала ант этген затла, дунияда бир затла бла, кеси джаратхан затла бла ант этген затлары, аланы уллу магъаналары эмда къачы болгъанлары себеплери ючюн ант этеди. Нейсабурийни айтханы, кючю уллу Аллахны, ол табигъат болумла затла бла, табигъатда болгъан затлары, Аллах Таала кеси джаратхан затлары бла ант этгенлери, дейди, махтаулукълары, тынчлыкълары, ахыратда, дунияда ашхылыкълары кёргюзеди, дейди. Аллах Таала затла бла ант эте эсе, ол затны уллу магъанасы болгъанын алай айтады, дейди. Бу сёз келеди Бейхакъиде, эмда Асбаханиде да алай айтылынады. Сыйлы Къуран тафсирчилеринде Зулхиджа айны 10 кюню кечелеринде да, ол 10 кече деп айтханы, 10 кече бла ант этеме, дейди да, 10 кюн бла, ол сагъатдагъы 10, Зулхиджаны 10 кюнюне айтылынады деп алай айтады. Ол кюнледе Аллаху Тааланы келечисини хадислерине кёре, ол кюнледе кёп тюрлю къуллукъланы этген сагъатда, кеси да эм ашхы кюнлеге бир саналгъаны да Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде чертген этеди муну. Не дейди? Ибн Аббасдан келеди хадис, Аллахдан разылыкъ анга болсун. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Аллай кюн джокъду, дейди, бу кюнледен ашхы иш этерге башха кюнле джокъду, деп алай айтады Аллах Тааланы келечиси. Айтыргъа, бу кюнлени ичинде этген ашхылыгъынга джетген башха кюнледе бир кюн джокъду, деп алай айтады, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. يعني أيام العشر. Ол кюнле дегени бу хадж айны, Зулхиджа айны 10 кюню. Ма бусагъатда башланнган хаджиликге дери. Сора айталла: «قالوا يا رسول الله», соралла, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа: «Эй Аллахны келечиси, ولا الجهاد في سبيل الله, Аллахны джолунда джихад этген да иги тюлмюдю андан деб соралла, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан соралла. Аллахны джолунда джихад этген иги тюлмюдю бу кюнледен? Аны сууаблыгъы андан уллу тюлмюдю деб алай айталла. ولا الجهاد في سبيل الله، قال ولا الجهاد في سبيل الله. Аллахны джолунда джихад этген да, дейди, иги болаллыкъ тюлдю бу кюнледе этилген къуллукъладан эсе, дейди. Джангыз, дейди. إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Джангыз, дейди, биреулен кеси бла да, нафсы бла да, рысхысы бла да чыгъыб Аллахны джолунда, андан сора, дейди, ызына джугъу да къайтмай къалса ол адамны, кеси да ауушуб, эм да рысхысы да джоюлуб къалса, дейди, Аллахны джолунда, джангыз ол адамны сууабы кёбюрек болгъа болур. Амма къалгъан затла, дейди, бу 10 кюнню ичинде этилген ишлени сууаблыкъларына бир сууаблыкъ джетмейди деб, алай айтады, джамагъат, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Биз ангылай алабызмы къайсы кюнлени ичине киргенибизни, джамагъат? Бу кюнледе не къадар Аллах Таалагъа кёбюрек къуллукъ этген, не къадар Аллах Тааланы эсгерген, не къадар Аллах Таалагъа талпыгъан, эм да гюнахларындан кечмеклик тилеген, эм да Аллах Тааланы эсгерген, садакъа берирге кюрешген, ораза тутаргъа кюрешгенле, ол кюнледен ашхы башха бир кюнледе ол затны эталлыкъ тюлдю, деб алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Зулхиджа айны биринчи 10 кюнюнде ораза тутмакъ къалай болады? Аны юсюнден сорулгъан сагъатда, Зулхиджа айны ал сегиз кюнюнде тутхан тыйыншлылыгъын айтылынады, тюрлю-тюрлю алимлени сёзлери бар. Амма Файгъамбар алейхиссалату уассалам ачыкъ ол сегиз кюнню ораза тутугъуз деб айтмагъанлыкъгъа, ашхы ишлени этигиз деген себебли, ораза да ашхы ишле саналгъаны себебли, дейди, ол кюнлеринде ораза тутханны ашхыгъа санагъанла. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да хадисинде айтханлай: «صيام يوم عرفة», Арафат кюнде ораза тутмакъ, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». Аллахдан умутум бар, дейди, ол кюн ораза тутханнга, Арафат кюн. Арафат кюн къайсыды? Къурман кюнню ал кюню. Къурман кесер кюнюбюзню ал кюню Арафат кюндю. Ол кюнде ораза тутхан, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады. Аллахдан умутум алайды, дейди, кетген джылны да, эндиги джылны да гюнахларын кечер деб алайды, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны умутларын Аллах Таала барысын да берген экен. «ولسوف يعطيك ربك فترضى». Аллах Таала сеннге, дейди, аллай бир берликди, сен разы болгъунчу деб Аллах Таала Къуранда да алай айтады. Ол себебден Арафат кюнде ораза тутханны хисабы алайды. Амма хаджиликге баргъан адамла, хаджиликге баргъан сагъатларында Арафат кюнде ораза тутаргъа къолларындан келмей эсе, ауурлукъ эте эсе, ол сагъатда тутмагъанлары игиди, дейди. Аны, ол кюнюнде, хаджиликге баргъанланы, хаджиликни заманында Арафатны кёзюуюнде къуллукъ этген сагъатда, ол оразасы анга ауурлукъ этерик эсе, ол сагъатда ол кюн тутмагъаны игиди деб алай айтылынады. Амма Абу Ханифада айтылгъаны, къуллукъ этген бла бирге ораза тутханда, аны баджарырча эсе, ол кюнде ораза тутаргъа болады деб алай айтхан. Абу Ханифаны мазхабында айтылгъаны олду. Аллах Таала Къуранда да айтханлай, قال الله تعالى: «ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام». Белгили кюнледе, дейди, Аллах Таалагъа къуллукъ этигиз, ол кюнледе да, дейди, Аллах Таалагъа къурман этигиз, дейди. Аллах Таала ол кюнледе бизге къуллукъ этерге ол сегиз, тогъуз кюн айтылынады, джамагъат. Амма 10-чу кюнюнде, 10-чу кюнюнде Файгъамбар алейхиссалату уассалам къурман кюнде ораза тутаргъа эркинлик бермеген кишиге. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, Саид радияллаху, Абу Саидден келеди хадис, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين. Аллах Тааланы келечиси, дейди, эки кюнню ораза тутаргъа эркинлик бермей эди, дейди. Бири айтады, يوم الفطر ويوم النحر. Бириси, дейди, оразада аууз ачылгъан кюн, ийд кюн, ол бири да, дейди, къурманда, къурман кюн ораза тутаргъа Файгъамбар алейхиссалату уассалам эркинлик бермегенди. Эркинлик бермеген дегени ол харамгъа саналады, джамагъат. Ол кюн ораза тутаргъа джокъду эркинлик. Аны кибик Файгъамбар алейхиссалату уассалам башха хадисинде, Нубейша аль-Хузалиден келген хадисде айтады, Аллахдан разылыкъ анга болсун, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан эди, дейди: «أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله وذكر لله». Ол айяму ташрикъ дегени, ол къайсы кюнледиле, джамагъат? Ол ораза кюнню, къурманны кюню, аны ызындан да юч кюн, джамагъат. Ол кюнледе, дейди, ала, ол кюнледе айяму ташрикъ, айяму акли ва шурб. Ол кюн, дейди, ашагъан бла ичгенни кюнюдю, дейди, эм да зикирни кюнюдю, деб алай айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Айтыргъа, ол байрым кюнледе, байрым болгъан сагъатлада, ол сагъатда ораза тутаргъа джарамайды. Ол кюн бир-бирин сыйлагъан, ашагъан, ичген, эм да Аллах Тааланы кёп эсгерген кюнлюдюле деп алай айтады. Андан сора ол кюнлерибизде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны кёп тюрлю хадислери айтылынады, аны барын да бир хутбада айтып чыгъаргъа къолубуздан келмез. Эм асламысы, эм да керекли затладан бири не зат десенг, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, Аллахны саламы анга болсун: «ما من أيام أعظم عند الله سبحانه وتعالى ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر. فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». Джокъду, дейди, аллай кюн, дейди, Аллахны аллында ашхы ишле этилген, эм да андан сюйюмлю кюнле, дейди, Аллахха, дейди, бу 10 кюнча, дейди. Ол кюнню ичинде, ол 10 кюнню ичинде, дейди, кёп этигиз тахлилни, такбирни, эм да тахмидни, дейди. Тахлил не затды? Тахлил дегени لا إله إلا الله деп кёбюрек айтханы. Такбир дегени Аллаху Акбарны кёп айтханы, тахмид дегени Аллах Таалагъа махтау салгъаны. Ол аланы не къадар кёбюрек этигиз деп Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. Айтыргъа, эртденден ингирге дери, къаллай бир заманда да Аллахха такбир, не да тахлил, не да такбир этген адамлагъа Аллах Тааладан хайыры къат-къат бла къошулуп барлыгъын айтхан этеди. Багъалы къарнашла, Зулхиджа биринчи 10 кюнню Аллахны кёп эсгеригиз, кёп зикир этигиз. Аллахны эсгертиуню хакъындан Файгъамбар кёп хадисинде да сагъынады. Аланы барын да бирге тизип айтып келирге къолубуздан келмез, алай а бир къауумларын айтхан сагъатыбызда алада уллу хайыр болгъанын эсгертирге керек болады. Ол себепден аладан биринде Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, ким айтса, дейди, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деп ким айтханы болса, дейди, кюнюнде, ол кюнледе 100 кере бу сёзню, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деп, ол сёзню кёп айтылынсын, дейди. Ол затланы кёп айтханы болса, ол затланы кёп айтханы болса, дейди, аны бютеу гюнахлары кечилир, ала тенгизле гюнахлары, дейди, тенгизлени кёмюгю чакълы бир болсала деп, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханы олду. Ол себепден бу сёзлени не къадар кёбюрек бу кюнлерибизде кёбюрек къайтарыргъа керек болады, джамагъат. Аллаху Тааланы келечисини айтханы башхасы да, ким, дейди, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деп айтхан сагъатында, дейди, аны сууабына башха зат бла киши джетишаллыкъ тюлдю, дейди. Джангыз аны чакълы бир этсе, не да андан кёп эсгерген болса аны деген. Бу сёзлени айтхан сагъатда аны сууабына джангыз бир адам джетишаллыкъ тюлдю, дейди, сууаблыгъы бла. Джангыз, дейди, ким аллай бир окъуса, 100 кере, не да андан аслам окъугъаны болса, олду, дейди. Зулхиджа ал 10 кюню Аллах сюйген муслиман адамны сууаблары къат-къат болуп джазылгъан, гюнахлары кечилген кюнледиле. Аллахны келечиси, Аллах саламы анга болсун, бу дуниядан эм ашхы кюнлени болгъанларына да шагъатлыкъ этгенди. Ол себепден сууап ишле эте, биз ахырат саугъаларыбызны кёбейтебиз. Онгсузлагъа болушлукъ кереклиги, юйсюз-кюнсюз къалгъанлагъа ол сыйлы кюнлени ичинде садакъа кёлтюрюуню, эм да къыйын джашау болумгъа тюшген джолоучугъа, Аллах джолунда билим излеп джюрюгенлеге билек болуун унутургъа джарамаз. Ол себепден Аллах Таала бизни Аллахны кёп эсгергенледен, анга къуллукъ этгенледен, анга шукур этгенледен этсин барыбызны да. Этер дуаларыбызны да, этген дуаларыбызны да Аллах Таала кеси къабыл этсин. Тутар оразаларыбызны да, тутхан оразаларыбызны да, мындан хаджиликге кетгенлени да, этген хаджиликлерин Аллах Таала кеси къабыл этип, анда не тюрлю тилеклери, ашхы тилеклерин барысын да Аллах Таала дунияларында кёзлери бла кёрюп, ахыратда да, дунияда, ахыратда да кёзлери бла кёрюп, къоллары бла тартмасын Аллах Таала кеси берсин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.